Hello. Mipi ho, nabonchauvin jingkah pha. Jingkah pha, damna eipeu hi Pau Pathen kahin thangvah e. Hallelujah. Hello. Amen. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Koma chibai kit ute, nang nahung jeh na nom chom e. Nang nahung jeh na nom chom e. Thangboi ngo. Ngo. Thangboi. Ngo. Pathen vahchoi la ana sakhom kit tahute. Kalungsung set boh nensa chu nahouin hin semthah in. Mipi ho ading nom chan dingkhom u hite. Hello, hello. Hello. Nahouin hin semthah in. Hallelujah. Pakai ogin khu ngai uvin leiset na mite. Pakai ogin khu ngai uvin leiset na mite. Ahung na ding ni anai tai. Itoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga. Aloupi aphon kichai ni ding. Aman alhenchomte apuitou ni ding chule. Adalhahte chengse vang chu. Kimgenthei thoh ding. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga. Aloupi aphon kichai ni ding. Damun meidil a umte chu. Kum sang som sang ja. Lunggentheina thohlhum soh ding. Hin ding go jongle. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga. Aloupi aphon kichai ni ding. Van gou lo ding chengse vang chu. A emsel a um. Ma lunglhaina um jou lou ding. Itoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga. Aloupi aphon kichai ni ding. Pakai ogin khu ngai uvin leiset na mite. Ahung na ding ni anai tai. Itoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Amen. Van huikong theng chunga. Aloupi aphon kichai ni ding. Aman alhenchomte apuitou ni ding chule. Amen. Adalhahte chengse vang chu. Kimgenthei thoh ding. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga, amen. Aloupi aphon kichai ni ding. Damun meidil a umte chu. Kum sang som sang ja. Lunggentheina thohlhum soh ding ahi e. Hin ding go jongle. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga. Aloupi aphon kichai ni ding. Van gou lo ding chengse vang chu. A emsel a um. Ma lunglhaina um jou lou. Lhagao Theng vanva khonung nem, mipi ho ibonchauvin dingkhom u hite. Hung leng kit in ka ngai ui. Hin suhal kit in mipi lhasam te. Mol lep louvin hung kit in lang. O, ka ngaisu ve, lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lamvai jin. Hin pui kit in lang, O valpa si Zion. Amen. Kipa lampi thenga. Ngaisim Pakai na lhansate. Atonsot lam ahai jun. Lei kelngoi chingten hin pui dih jou lou. Iti ahi diuvem Pakai. O, ka ngaisu ve, lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lamvai jin. Hin pui kit in lang, O valpa si Zion ahi e. Kipa lampi thenga, amen. Lhagao Theng pen nang na um le. Leiset lungdon anem jing. Set huipi le lungjin gal len jongle. Zaila na min vahchoi tange, amen. O, ka ngaisu ve, lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lamvai jin. Hin pui kit in lang, O valpa si Zion. Kipa lampi thenga. Jesu nunnem hung ham kit in. Lungdong tah a na thohna. Hetsah in lang na ling lukhuh chu dong. Na hesohna kidang tah chu. O, ka ngaisu ve, lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lamvai jin. Hin pui kit in lang, O valpa si Zion. Kipa lampi thenga. Lhagao Theng vanva khonung nem. Amen. Hung leng kit in ka ngaijui. aphai. Phat jousen. Pathen in damna phat pha phat hoi eipeh kit uvin tuni jong ni 997 chan tanglou hela lhagao meitei ho ti kou jing thei dinga, laimuna amun tah hen lang online a hijongle pang jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, tuni chan geiya damna eipeu Pa Pathen hijin, Pa Pathen jong kipa thu isei uve. Tuni chan hi eiho hatman, eimaho phatman a kalsong jou, pang jou ihipouvin Pathen mi ngailutna, Pathen in eipuihui hijal in avelin Pa Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Bible chang mun khat hin sim ding inge. Colossia bung 2 chang 14, 15 na chu hin sim inge. Chule eidoudal uva, ichung uva batna lekhasut danthua kisun chu anuimanga thingpela thihkila khetbeh tha a asuhbei ahitai. Chule piputna le thuneina jouse alelhah a, hichengse chu thingpela ajo a, amaho chengse chu kilangtah a avetsah ahitai. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipi ding hi Upa Mangneo hung hi intin, Pathen vahchoi la eisahpi ding hi Nungah Boikim, aban le Pa James, amani a kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Hichu tuni ikimanchahna dingu program chom lama kahin simlhah hintin, tuin taona ana nei utin, Pathen koma kipa thuseina taona ana nei utin, gal le tol, lamchom lamchom a boina jat chom chom um jongle, chu jousea kona Pathen eiho eivendoh uva, niseh a lhagao mei ti kou jing thei a, ni 997 chan eipuilhung jal uvin, Pathen koma kipa thuseina ana nei utin, aban le tuni counselling ahin, counselling jong kitup keicha achelhah a ajao jouse, lhagaova huhhingna neiya, akile theina dinguvin, taona ana kom utin, chukit le counsellor pu, evangelist pu hin, a team ho jong Pathen in adinpi uva, tahsa lhagao hatna pehna dinguvin, amaho jong taona ana geldoh ute. Aban le tuni counselling ho, ajao ho bou hilouva, inam sung uva lhagao mangthai ding tamtah aum nalai e, ju le sa, ahilou le thil jat chom chom a, tahsa nopsahna lama kipe mi tamtah aumin, chu jouse jong hi ibol thei sun u, tuni hin amaho ding jong taonan ana kom ute. Aban le tuni program teu lolhing tah a ichai theina dingu toh, hichengse hin taona nei utin, tao chaina hi Pastor Thangneo in neipeh u le phante, tuni bonchauvin ana tao tau hite. Amen. Hallelujah. Ka lengpau le ka Pathen o, na mi lungsetna changa tunia jong lhagao mei tijom kit dinga, na mithengte na kelngoi ho nangin phat homa neipui khom kit tah jeh uvin kipa thu seiyin na min theng ka thangvah uvin ahi. Ka nam pumpi uvin ka umna cheh uva, na van ngailut kouna hi ka jah soh kei na ding uvin jong, ka na khang u nei hon lhahpeh diuvin ka tao kit uve. Tuni nikho a jong insunga tao ding na lhachanu hin, in noiya Pakai counseling na lhachapu ahin, chule insunga na lhachapa lamkaina a taona tuni nikho a jong lhagao mei kan tina ding u le lhagao mang ka matna ding uva ka michan cheh uvin, ka phatte ho, keima ho jouse ei kithopi ding uva na vantil na vanmi ho nei solpeh uva, kipah thanoma kilhadoh thei dingin, tuni nikhon jong na lenggam kehlet thei dingin, na Lhagao Theng thilbol theina ngaicha in, na khut a hung kilhana, na panpina ngaicha ka nampiu le keiho jouse, tao ho jouse a dinga, Jesu Christa na min theng pana ka hung tao khom u ahi e. Amen. Program aban ana chal u hitin, Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Boikim aman hung sa masa pen tin, aman hin sah jou le banjom dingin Pa James amani Pathen vahchoi la sa dingin amani phat na piu hite. Pathen vahchoina dingin Hinna Thingphung ti la in sang e. Lungsetna um talou, Zion khopi a chun. Kilengkhom tante, hinna thingphung limdam noiya, lhatsate kilengkhom inte. Sua lungdon puldou beita, kelngoi lou toh i vakhom diu. Kikhenna um talou, Zion khopi a chun kana song talou, kipana oging ding. Pathen in phatthei boh peh. Pathen vahchoina dingin, chung vana chun Jesu kom kalen dingu, ti la hin sange. Van khopia vahchoi gin akitho, kipa thanom vahchoi gin ngei chu. Koi hintem vahchoi la sa ho chu, chonset ngaidam hon kipana loupi asa. Ngailutna a lona ogin ngei ahi. Chung vana chun kei bang nou lou, Jesu koma kalen dingu, aluteh ding kei bang hinglou ding, ngailutna jeh a thisan lo, tonsot in vahchoi chim lou ding, adampu ngailutna loupi. Silei ahin, imau ikap kit jin, lungdon tijatna hon eijo jing jin. Kicholna ding holin kavaimo, hinla ngailutna angsung kalhun teng chule, lungdon tijatna hon hung beisoh tante. Chung vana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma kalen dingu, aluteh ding kei bang hinglou ding, ngailutna jeh a thisan lo, tonsot in vahchoi chim lou ding, adampu ngailutna loupi. Hallelujah. Chin jou lou, silei a kon hin, itobang loma eingailut hita. Nikhat tengle kei jong kalhun tei ding, chuin hatlou kei bang hi ei angkoi nile, ngailutna jeh in lou, i kilom teitei. Chung vana chun kei bang lhing jou lou, Jesu koma ka len ding u. Alu deh ding kei bang lhing lou ding, ngailut jeh a kisan lou. Tonsot in vahchoi sim lou ding, Lampu ngailutna loupi. Chung vana chun kei bang lhing jou lou, Jesu koma ka len ding u. Alu deh ding kei bang lhing lou ding, ngailutna jeh a thisan lou. Tonsot in vahchoi sim lou ding, Lamdampu ngailutna loupi. Kipah e. Pathen vahchoi la ngai tahtah in sadoh piu. Nungah Boikim ahin, Pa James, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvah na ipeh uve. Tuin program abana chal uhitin, tunia taona eilamkai pi ding u Upa Mangneo, Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin ama phat na pe tauhite. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Eiho dingin Pathen apha mong mongin tunchan geiya mihem gon hilou, amatah in achate alunglhaina ding le ama le ama kisuh lungdamna dinga Pathen in eiho nam pumpi tundohna dinga angaichat pen taona lhagao mitlhi tui eiho tohlhah dinga ana sei tunia nikho 997, na la ha na go. 997 chan Pathen in damna eipeh jeh uvin, amasapen tah in Pathen thangvah in um hen lang. Tengle ka insung mite ho, tahsa tah a chilai a ka lhat khompi ka insung mite ho nahiuvin, online a hung pang ho jouse jong nabonchauvin, ka ngailutna le ka jana Jesu Christa minin salam kahin bol e. Tulai inam sung u, nang jong, kei jong, nam dinmun ho igel tengle koima lung navah tah a hinkho mang ding um dingin ka tahsan pon. Adeh in chilai Pakai lhachate ni jong ahin, chilai tohkhompi ho jong ahin, lungthim kicholdo theilou hin i um uvin, inam u. Adeh in tuni chan geiya galhinga kiman hentanga um ho, achung thu ageina asutna kihechen louva, a-o kijaji, aumnai, abang le aumpoi tia lungthim gihtah a um ho hi ivetna hile, Pathen in vannoi leiset thil dang danga ikisah lal sang uva, inam uva kingailutna khat hinkho chunga jong thil tamtah atoh nom jeh ahi. Eiho jouse kouna ahi, Pathen in thil hi alhunsah ahi deo ti pong hi kagel jin jongle, taona tilou bol thei neipouvin. Nikho ache masa ni ni, ni thum chu ahidem, chilai a chapang sagi na hung kijongdoh a, evangelist teni khut tah a kona Pathen in alhagao eichudoh piu chu kidang chu na. Hiche chu kei jong chuni chun online a phaten kahung pangin, chilai a amun laitah a pang ho thil lhung thilsoh ivet uva, ikipao le khut a ithamkhah thei u chana thil um ho toh, gal a kanga kona hin ve ho themkhat katekah nomin. Gal kanga hin vet chun jat chom chom thil tamtah hi kahin mudoh in. Pathen houpina kachangin, Pathen loupina imu ho jong chu khat in kakoi tan. Ahinlah, jepna, phona, ngohna tobanga hi kalungsung hi ikidot dot khat um ahi chu. Hiche toh chun kimatna tunia hi Pathen lhacha tamtah um jongle, Gideon chunga Pathen apansat le, Pathen in inam pumpiu adia, tunia hi hou lamkai ho le nam lamkai ho kigeldohna anei theina diu le, amaho jouse a dinga hi, lunggil tah a i taona diu deisahna hi, hiche thumun hi kahin lhen hin tin. Chuni chun akidang mong mong in, chapang tamtah hung kijong doh, high school sim lai, a class diu chu kahepon, kahisah ma le 6, 7, 8 ti lah ho hidin katahsan in. Ahile, kidang tah in, abonchau chunga chun, lhagao gilou engse kichepna hinkho lah mang ding, suhmang ding, tengle tahsa suhgimna jong chang tau. Hitabanga achung uva thil lhung chu, Pathen in eingailut nau le, chulai muna, hinkho, tahsa hinkho, lhagao hinkho, ijat hitam, akichudoh hi. Simsen lou hita chu. Ahivanga hiche lai thil lhung thilsoh chu kahin vetna, YouTube ma kahin vetna. Thil na hung kitong thil kibol chu. Hiche laiya chu demna ding chang khat jong kamu lou hi chu. Pathen phatna tamtah imu. Tun jong langa hung ging kit in. Aban isut jom diu. Pathen thilgon jong hin tin na. Pathen loupina na ve kit u hite. Hello. Hello. Nom lou chu na. Ipi ja ka lha diu ang. Hin kisei ta tin. Ipi ham na yang se na chun sei ta. Na yang se na point chun kisei ta. Khuti lou la na min ka sei sa ding. Hin sei ta point chu. Mipha hi a. Mite hin. Sei ta, sei ta bana, ipi nama pen ji ham. Sei tang, nama pen chu ipi ham. Akimanchah ho nama na. Houin sunga ipi nati. Conduct di hoi in, ima jouse ahi, amai. Kimangcha ji na. Kimangcha ji a, mite na pahcha ji uva. Jehovah chu ka ek si ahi. Gel diu, achu chu, akidan dan chu na. Houin a conduct abol. Mi houbunga kimangcha thei chu. Ai, acha si. Ada na ho hin na. Numei in jong pasal in jong lhagao mi ho na dei u hi ipi jeh ham in sei doh. Kichenpi dinga na dei jiu hi ipi ti ham sei doh. Ka pui bang u dui. Ta veleu hen Pathen natong cha cha, lhagao mi cha cha chu. Amaho na dei u chu na. Achu chu, adeina point u chu ipi ham tile. Alhagao u chu. Pathen mi khat ahi phat na chu. Suhmang ding ti pa deina chu. Amahon adei dei mel a hukum jiu ahi ti chu. Pasal dinga jong ahoi theina chan, numei dinga jong ahoi theina chan a na. Hichu chu kalhep jiuva, kalhep lhah teng le chu chu kagal jo nau ahi ti chu. Vangam nalut diu ham nalut lou diu ham sei doh. Hang? Katahsan poi. Katahsan. Akiniam nalai ve. Tahsan lou hilouvin nahoi ti vangam nalut diu ong. Tahsan lou seh seh hilou. Di am na thilbol hita chinu nabol hi tia nan bol pan tam sei doh. Hang? Ka sumol pho di. Kan sumol pho di tam. Kinai cha nahi diu chu kavet le. Di am na thilbol hi. Hang? Na khut sung uva ka nodoh sah diu tam. Hang? Na thangsi na engsi chu na. Nungah nahi mo, nupi nahi mo? Nupi. Nupi mama na. Anang jong lhagao hithei talou chu la, najipa chu atheng ham atheng lou? Ha? Ka jipa chu theng ahi e. Ta theng talou na. Na jo ta chu i nam behseh. Ka pui mangai te. Ka kipui mangai tai. Ka va so dap ve ta chu i nam dan dan chu. Chi hi la na tha got ham chi nu hi. I lo den ati. Lungsim ka chu vai, ka suhchat vai a. He? Lungsim ka suhchat vai a. A lungthim na suhchat vai ding. Hiche phat le chun. Mite seiset ka hisah ding. Mite sei phat ka hisah. Angol thim e chi nu kha boi thim tai ti sah ding na. Nangho hin kihom chan ho na tho jiu chu na, ka Pathen hoin kai na chi ji ham nang. Ka che ji e. Na chi ji, a koma na tou ji. La jong na sah ji. Taona jong na ga man ji. Na thip diu chu na, na tho tho ta chu na, nangho hin. A kihet khan, a boi dan chi chu ta chu na, kihet khan thei ta lou ding, ama ding ahi, ama nu hin la ngai kei mai thei. Na kibahpi tam am na houin uva chu. Mi na tam vam. Ijat nei vam nang tabang kau chu ijat na mam. Kei tabang mi um poi, kei chou ahi. Amo kha chu nang bou na hi na. Na chate ijat hi tam. Cha ijat na nei tam. Pasal thum. Numei ni ka nei e. Pamai behseh. Pasal thum le numei ni chun. A theng ngan kipui kit leng som lhing doh kit ding ta chu na. Na chate nang thi doh leu chun pha ding a. Na hin nom vam nangho jong hi. Na hin vai pia pa pat ding bep ma ha. Pung jong chu na pung nau ve a. Na jipa na kihet tam kau hi. Mi a pe nai lou na. Jipa chu mi pha ding chu. Mi a pe pan nai lou hi ding chu na. Ha diu ham nang. That nu te na chi. Lei la na lom la na. Jesu min in that. Jesu min in hal liu te. Hal liu te, hal liu te. Jesu min in hal liu te. Hal liu te, Jesu min in. Na dalha dam ka tha ding nam sei ta. Kilhan ta. Kilhan ta kan hal ding ta chu sei ta. Ha? Ka tha ding nei vam na dalha dam kisei ta. Ha? Na dalha dam ka tha ding nei vam kilhan o. Khat pen pen kilhan ta na dalha ding ka tha diu. Ha? Sei ta. Kisei ta. Na dalha ding tam. Dalha leng la. Mi sei pa ding kiti a. Ipi kati ding tam. A kho dela na lo la tang yo le, Jesu min. Chan chan. Kati yo sia. Jesu min. Jesu min. Lungset tam lou ding na mai hong ka. Tuna na nisa nan vai chi tha le. Ha? Na het lam. Na thi ding na dei jo chu na. I susi lou ta kibol mong mong chu. Amani pi susi na ta na. Sei ta. Pi susi na ta na bol ham sei ta. Na yang sit man na dalha jou lou ding. Dalha tang e. Kisel kihoi ta teng kigel ha ta. Na kho va ka. Phone ka bol diu kan het nu ta chu, kan het nu ta chu. Phone kan bol diu chu, phone kan bol diu chu. Phone kan bol diu hi. Ka hung tin le kan hol doh thei na diu va chu na phung ipi ham hin sei doh. Hang, na phung min bou hin sei doh. Na min. Hang. Mangte ho. Ka ja masat na tin. First time ahi. Oh. Na min kisei doh da ta le, ta na le. A kho ti lou le, na mol pho va. Na min na sei lou ding na. Ka hung teng le hol nom na da na phung kan doh mai mai hi chu. Na jo sa ta lou ding chu na he na. Nang toh kha kidam ka nau hi. Tong kha ta lou ding. Keiho thaneina kabol u hile chu, dihlou Jesu mina kan mat nei uva, oh. Gate lang jon in nang kithol mang in, hoilai na pot am, na pot na ding kilhen u. Phat chance nan pe vinge. Nang toh kha kilei kalo dem kisei ta. Ha? Nang toh kha kilei kalo diu. Ka tha diu na. Hoilai na pot nom am, hoilai na lut ji am. Hoiya na lut ji am. Oi, suka ka lut. Ta hoiya na pot ding kilhen ta. Ha? Hoilai na pot ding. Kilhen o na pot na ding. Amit na kam ana hoiya na pot ding. Akam kilem. Ha? Akam a na pot. Kithol in lang get lang jon in lang kipot ta, chita dalha ta gangchal in. Kithol mang ta. Gingtah a na pot din in hetsah diu na pot. Kino ta. Kithol mang jal ta. Gang ta, gang ta, gang ta. Kithol to ta lang, get lang jon ta lang, get lang jon ta lang, jon ta lang, lang. Hilang sa nong ta. Lang, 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 jon ta lang, lang. Lampi ko kivet. Nom am mi bol chu? Anom poi, hin bol kit ta. Kau ho ka nuisat diu chulai a hin na, kichepna ka nei diu nei. Ka bon uva ka nuisat diu, nan min kan seidoh lou diu chu kino ta. Ka sei diu tam. Ale kithol mang jal ta. Kino ta. Apha kei dan dan a min na nuisat chu na ga ama ham. Na kithat di chu. Na ja jong acham mo e. Mi phalou mong mong di chu. Numam na kithol chu, na ho kithol na mun lai, na ho kitha na mun. Na kingap chat na hung lut kit ta na le. Nang lut nom kit nam? Ha, kihet. Apon chu lho le. Gangtah, gangtah na kithol nom ne. Kan mat phat kit diu ham a. Kipa um mong mong e. Hallelujah! Ijat isei vang uva, chulai muna damna imu jiu ji ahi na. Ahinla min adam thei, adem theina mun chu agil jeh a min adem ahin na. Tunia chu chulai hi koin adem ham ti jong ihet diu ta chu na, thil lhung thil soh. Koi chu igalmi u ham, tengle koi hi eivelel uva, eiengse u ham ti ho chu ihet soh kei u ta chu na, sei ngai lou hi. Hichun tunin inam sung uva jong, tulai social media hung viral mama chu, nupin jong ajipan holmo, ajipan jong ajinu holmo na. Mimang kiholna hi viral lheh chu tulai hi na. Hia chu thil ho isuh, nasuhto thei diu ham? Beelzebul in ana sei chu na. Tua kamanchah sex ati lou. Sex amanchah hi nungah gollhang ho lele hilou pi chu. Minu mipa chunga jong Satan in na atoh thei. Ipi jeh a hiche chu ati ahi dem? Ajeh het tau chu le na. Ajeh hiche chu hi chu. Lhagao a puimangna dinga lampi abei pen chu. Tua chu chu sex hi chu hi chu. Khamthei a kapui khop, kadei kham jong kakipui tauve, kakilah tauve ti chu. Tua hile nangho, nangho le nangho kihambol nei ta. Keihon kadei kham bop kakilah tauve ti khamthei a. Khamtheina chunga hi lhagao mangthai ding, adei jat bop kilah u ta chu. Ahile tua amanchah u, phone toh sex hiche hiche. Achi manchah lai tau hi chu. Hia chu insung mite hon chu hi. Taona tatho a, na dinmun, ka dinmun, ipansatna ho hi, ikivelvet lou uva hile. Tua chu, isopinu jong chu houbunga kimangcha. Pathen lunglhaina hinkho mang hi tho chu la. Ahivanga Satan in avet lal pen, aduchat pen chu chu hi kit chu. Hia chu tunia nangin, Pathen na natoh a, Pathen a ikibulphu jong hi. Lhagao mei nanei louva, lhagao, Pathen lhagao polna nachan jing louva, lhagao opkhum mi nahi louva hile. Hetman louva Satan chun agom kom avet jing ding tina hi chu. Chuho dinga hi kihilna tamtah, athua sei sanga, hicheho chu koiman vannoi leiset a, hou lamkai hon, ihil uva diagram a ivetsah kha lou pi uva. Hiche lai Pathen in experiment eibol uva na. Ama tahsa a o in eivil hiu jongle, anatoh chu tang lou pi a. Atoh toh jing, atoh toh jing hi chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu tunia, hiche lai lesson ilan u chu kidan dan chu na. Hichun Bible thusim hong chu ivet na hile. David insung chu, David insung kena, amaho le amaho insung mi akitha chimit nau chu, ipi jeh ham, sex a kon. Hia chu hiche hi Satan in amanchah. Nungah gollhang bouseh hilouva, minu mipa ho chunga jong, Pathen in amanchah thei. Amnon in Tamar asopinu, anu chom chom hijongle, Amnon jong David cha ahi a, Tamar jong David cha ahi a, Tamar toh pengkhom Absalom jong David cha ahi a, ahivanga Amnon in Tamar chu nungah dong hoilai tah asopinu chu aluppi ajonpi. Hichea kona Satan in David insung alon vuh a, Absalom in Amnon atha a, David in Amnon pul adou a, abana Amnon jong Joab in atha a, a insung u chu kithatona lhung ahi chu. Ipi jeh ham iti ahile, Satan in David insung, David chu Pathen lungchang neipa tia, aneo a pat a thusim hung kisei a, Israel te lengho lah a jong atheng pen, Pathen lungchang khoikha pen, lengpa chu aleh langa, Satan in lam chom chom avet vanga ajo lou pi a, ahivanga achaina a sex. David chu nungah khoi, khoi tah khat toh agop hilou pi a, ama insunga achate chunga thil lhung hi chu. Hia hi hinkho a hi lhagao lampi ijot nauva ichih thei lou uva ahile, kei kakum tamtai, ahilou le kei kakum alhom e, kei tete a hi lhagao lampi hi ipi ham, chingthei tah a discipline mang louva mot jot jot thei ahipoi ti chu iseidoh nom ahin. Hia chu nungja kasei ban, hiche chapang sagi chu chulai muna ikipah u chu, kei jong kakipa dan dan chu Pathen loupina imu uvin tin le. Ahivanga chuche chu question, lungchanga eikihoupi, eikidot vingveng chu ipi ham tia ahile, hitobanga tahsa hiche khangdong chate ho mangthai ta ding, chulai kihuhdoh a, hitobanga houbung in imopoh nau hiche ho chu hi ding ahi a. Ahile, kavetna hile, demna ding point chu kamu lou hi chu. Kadam teitei got chu, athil umdan chu. Demna ding kagotna, kakihambol a hiche hi, hiche lai lhagao mei kiti khomna a, lhagao mangthai ding kihuhhing a, vantil gilou engsen hiche chapang sagi asuhset khu. Ahuhdoh khu dem inge kati vanga, demna point kamu lou pi chu. Ahivanga hiche ho dem thei teitei ho chu, kei kalungdong khon te hita chu. Ahile tunin, hiche ichate ho chunga chu Pathen in adamsah ta chu. Ahile hiche chu koi mopohna ham? Amasapen a minu mipa te ho. Insung uva ahi ding bang tah a, maicham atahtah a kisemna hitalou a. Ahilam khat le, nu le pa, lhagao pansatna nu le pa kitam talou. Hiche a, hiche chapang ho chu lhagao a dinga chu chapang cha hi chu la. Alhagao dinmun amahon akihet thei nailou diu chu la. Lhagao chu mi ichate ho chu amaho kenga ahung din thei masanga chu nu le pa mopohna hilou. Tahsa a jong lhagao a jong, aluchunga pat akeng toh chan gei chu Jesu Christa thisan a iselguh uva. Tunia nang tahsan jal a chu na insung pumpi chu lhagao gilou attack na kona navenbit ding, ivenbit diu hi la hei. Ahile hi tunia hiche chapang ho chu kavetna kahile kavou jang na hi chu. Ken amaho loupin Pathen in ana toh chu kakipapi na chu. Ahivanga nu le pa dinmun kamudoh intin, kalainat dan dan, kavou jang nat dan dan chu. Hiche chu, hichu. Inam u adinmun. Hichun tuni hin, giltah a hiche Gideon hinkho chungchanga kona hi. Adeh a, nam lamkai ho, hou lamkai ho. Chule, ima jouse hung kipatdohna ding. Inbul, minu mipa hon. Gideon hinkho a kona hi. Ikihil diu hi, kahung kigotna hintin. Hinge. Judges bung 6, bung 7 sung thu hi ahin, Bible lang hin simpong katin, athusim jong abonin seipong katin. Judges bung 6, bung 7 sung hi tunia ikihoulimna diu hintin. Gideon jong hi hiche phat khanga chu Mosi banga Pathen in Israel te chunga thutan vaihom ding le galmite a kona Israel te huhdoh a manchah dinga Pathen in Gideon jong hi ana tun ahi. Ahinla Israel te chu phat khat in adehset in themgao Deborah a kona lolhinna, gal hinga kona hung jamdoh nau Pathen in Deborah amanchah Israel te jalen tah a um jou. Kum 40 sung hi. Deborah khang jouva pat a kum 40 sung Israel te hinkho man chu nung vet leu hen. Eiho Kuki chate hinkho man tabang bang hi Israel te nung aman chu. Ikibah chan u, ihinkho man dan ho, ilungtah dan ho, ilouchal dan ho, ama bou Pathen mi ngailutna a bou chu kilhe khan hi a. Ichonset dan u le, igitlou dan u le, vannoi leiset nopsahna ding ingaichat dan ho jong hi Israel te a toh kibang chat hi chu. Hitabanga chu Israel te jong kum 40, jalen tah a hinkho man uva chu, Deborah khang masanga soh a hentang a um a, soh dinmun a kona Pathen in apui galkai ho chu asuhmil uva, chidang namdang te toh kicheng uva, milim doi semthu ho ahou uva, Pathen lunghanna tamtah akiluilut phat uva ipi ti tam itile, Israel te Pakai douna achonset val behseh phat na chu, Pathen in acha deilhenna nana chu suhdihna ding le puitupna ding le amaho tatoh chat, mi lungtah te eiho banga, mi louchal te, mi kukal te, themgao ho thumop banga jong chonlou te, achamcham a kipathensah a, kivaihom themsah a chonte chu atatoh chatna dinga Pathen in agon chu ipi ham, kum 7 sung gal lhun khum te ti. Hia chu Israel te lunghaina dinga kum 7 sung chu Pathen in achung uva hi Midian ten gal abol a, asuh engset uva, aneh acha, a in alou jouse sumang kei dinga Pathen Midian te akoipeh tah chu. Ahile chua hi Israel te gen a genthei u. Tulai eiho dinmun toh hung kilou ahi chu. Genthei uvin tin hitia chu Midian te kichat husan a chu, akhosung u agamsunga jong cheng thei talouva, songku da lah pouva kisel uva, thinglhang gam a jam uva kisel gam a, chehchao gam ahi ta chu. Ahile, khubanga kicha tauva chu, Midian te chu thip taleu kilom a, thip deh lou chu. Asangongsau sakol ho toh hung kitol jiuva Israel ten, muchi chivo, avul ho, atu ho, gamsung jouse chu asuhset jiuva, tia chu, tulai pao kisei ding economic blockade jong abol chu. Israel te chu neh le chah jong neilouva, thigam kei ding, akimu phapha chu sutlih ding, dotlih ding tia hi, Midian mite hi Israel te chunga gal abol dan u chu. Ahile, a Midian mite chun Israel te jou khap lou chu. Ahivanga chu galpa ga kilah kit uva, Amalek mite toh chun ga kitho kit uva, hiche nam mite ho chu vannoi leiset a ahat pen hina dinga chu Amalek mite ho aga tildoh kit uva, kilungtoh tah hi Israel te hi suhmang mong mong dinga hi aneh achah ho jouse jong ana suhmang u chu. Ahile Bible chu ivet na ahile, Israel ten alona jeh himhim ahetapoi tia Judges bung 6 chang 6 a kisei chu. Israel ten alona jeh mong mong ahetapouve ti dinmun chu Pakai in declaration abol ta chu. Tun vang kami Israel te hi, tahsa kihoithosahna ijakai jouse hi, amang kei tan tun, Midian mite jong amahon ima alethuh jou tapoi. Israel te hi akichai mong mong ahitai ti, hiche position condition chu Pathen in declare abol chu. Ahile hiche aum pet laitah uva chu Israel ten Pathen ahin kou pan tau chu. Pathen ahin kou uva, Pakai koma neihuh uvin tia hi Pakai koma tao chu. Hinge Bible chu isim a ahile, angaidan dan chu Israel ten Pathen akou chu Pakai in a-o ajahpeh e, Pathen thangvah in um hen lang. Amite taona chu Pathen in aneipa, nam neipa in amite taona ocheng chu ajah in, ahinlah Bible a chu amite in akou pau thupeh anit pouve, kitoh chet. Eiho chu Pathen ikou uva, Pathen, kanam neivil uvin tia itao tao chu. Tua hung vil tao chu la na. Ahivanga thupeh init dih lou chu. Kibang chet. Ahile Pakai in themgao koma ahin phondoh ta chu. Israel te hin donbut chu iti donbut na. Nasohchan nau Egypt a konin kahin puidoh un, nagalmite uva konin kahuhdoh un, Amor mite semthu Pathen houlou dia kaseipeh nahiuvin, kasei nangai pouve. Pathen in adoumah penpen chu ama houlouva, chidang namdangte Pathen, milim doi kihou chu Pathen in athet pen ahi. Hijeh chun tu chunga jong Pathen in o a eivil nau hi, thildang imacha ahipoi, Pathen in adoumah penpen chu milim doi ihou chu hichu. Milim doi ti chu khounang phung ham, mongche phung ham, thingphung songphung koma iga bohkhup diu pa chu asei loupi. Pathen in eihon milim hou itiu chu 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 hi a, ahivang Pathen in eiho koma vang milim tahtah hou chu nangho neive ti chu. Mihem hou ihiu chu ho hi. Mihem hou mai phave. Koiham khat tahsan kigoppi a, hiche nu hiche pa chun adih e tile, o hijeng, Pathen kidong lou. Mihem hou, chua chu Pathen in, mihem, milim hou tahtah chu nangho nahiuve ti chu. Hiche Pathen kouna o helouva, Pathen thupeh nit talouva, mihem eima chihna themna ikilamkai pau chu, Pathen in avet le akidah behseh phat na chu, gal hi kei kou e, ken kakou nau ahi, ti chu le na. Ahivang kihethei lou chu. Kigeldoh thei mong mong lou. Hijeh chun Pathen in Israel te suhdihna dinga, amaho tatoh chana dinga chu Midian te ahin tildoh a, asuhgenthei sah ahi chu. Ahile, eiho jong hitobanga chu Thuphong in asei chu la. Gam pha lai lai, gam pha tahtah katoupha sah uvin, gamsunga twitheng lonna mun, ju le va kimdela ahamna mun, ningju aisa, ijakai neh le chah ning jeng junga aumna mun. Tun, nagamsung u kaophum thei tapoi. Nasuboh tauve ati chu la. Hiche sutheng dinga chu Pakai amatah ahunga, tunia hi, nagam u kakidah behseh tai, kaophum thei tapoi, sutheng uvin atia. Ingai dih lou piu. Meitei gal hung kipat tila chu themcha khat adan dan khat hung um u chu. Eiho jong hung kihambol uva. Ahile Pathen in hiche gal chu katuh kehpi tauve. Pu PS kom hoisam na galmite, ati chu na. Ituh kehpiu hi chu. Ahile chomkhat ikicholdo tobang uva Israel te kum 40, Deborah khang jouva jalen tobang uva chu. Phat chomcha khat. Pathen in gal in tuhpeh kit u chu, amun mun a i kihou chilchet kit uva, in chen lou chen ding plan i bol kit tau chu la na. Ka ja he, eiho lang jong i chom hilou. Khulang Saikul lhang, Kangpokpi lhang jong i chom hilou pi. Mipa khat toh ka kihou le asei he. E, upa pu, aji ka um tapouve. Amun mun a insung kilolna thah thah ka sem uvin, pachat lei thah bol ding ka kigot kit tauve, ti chu. Kigong uvo, kigong uvo, kigong uvo. Na pachat lei ham lou dinga Pathen in mi ahin sol ding na veuvin kati chu ka lunghang behseh a. Sei ding umlou chu. Lainat umlou ha. Chomcha khat Pathen in gal hung ei ga tuh kit peh uva le, decision chom khat i lah kit uva, in chen lou chen khat i ga ngaito kit u chu. Lainat um mong mong hi. Aga hi, tua i neh nau hi imacha hin lou pi chu. Chomkhat le aga hi. Ana ve tang. Tua aga i tu ho hi. Hou insunga Pakai in ei ngaidam uvin tin. Hiche ho jaona chu sacrament jong in kihop mai thei lai chu. Houbung kum koi khat am khat chun lou, theitui achoh khel uva, ju achoh kha uva, adon u la kham tabang a chu na. Ima jouse a hung jao thei thil in tin. Hia chu Satan in, hichu chu amanchah in nam u hi, ham aphuh lhuh thei jeh a chu, chihthei angai dan dan chu. Ahile, milim hou, mihem, milim tahtah, mi tahtah i houna ban uva, i chenkhompiu, chidang namdang te Pathen hong i tahsan gam u chu. Iti i tahsan u, i dammo i veiset phat le mai, mi mai vai ka vet lou long. Hou lhacha natong tamtah jong chi chu. Ajeh chu i sei le, dam thei phat le hin dam ding ngaicha chu hoilai jong le, chi mo hi dem u ti, ei le ei kilhem hi chu. Hiche Meitei gal i nei jiu hin mai mi mai ba ho income jong boi inte kati. A customer tamtah kiche thei talou chu. Hila he. Ahivanga Pathen in chu jouse ang chu che talouva. Che mala la hiche tahsan ho mei mei jong chu suhthengna dinga hiche lai mun thenga i phudoh pi uva. GMFDI muna. Jantra mantra iti ho. Doi tamtah thu le la, evangelist te nia kona Pathen ei lhappi u hi. Loupi la ha, Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu hiche kilahdohna ho, hiche kitohdohna ho. Evangelist te nin achudohna ho, mi ho chu lunghang di mong chu. Athoh lal diu mong chu. Ahile, hitia Israel te jong chu kicha tah a um pet uva hi. Gideon jong kicha tah chu. Ama jong hitia chu songkol a akisel hi chu. Ahile, akiselna muna hi ipi ti tam iti le guhthim a hi. Changphol suhlou chang achil pet kei Bible a chu. Guhthim a hi mun neocha khat a hi. Agolgin jong kija lou ding. Midian miten jong ahetna lou dia guhthim a hi. Chang achil petna hi, Pakai vantil akoma hung kilah a, Vo mihang mithahat, Pakai in naumpi, tia hi vantil khat ahung sei chu. Mihang mithahat pa chu songkol a kisel hi chu. Na, ahivanga vantil chun, Vo mihang mihat pa, Pakai in naumpi, ahung ti le khat pa hi kingdoh hi di chu. Ahivanga, hichea vantil in asei hi. Gideon chu ahat mong ahangsan hilou chu. Ahat le gal a pang di chu kati na. Mi atildoh a, Midian mite chu akisatpi di chu. Ameisan dan dan chu na. Komhom lah pouva, songkeh lah pouva, kisel a genthei tah um chu. Ahivanga, vantil in, Vo mihang, ati chu, mithahat pa, ati chu. Ei ha, lungdon chu um ta chu. Ahile, chilai a hi, Pakai in tunia o a eihoupi vang uva hi, Gideon in jong ana khang a hi, ja thei ding a hi, o a hi, vantil in ahoupi chu. Ahile, chai ladoh nom u chu, Vo mihang mithahat pa, atia asei hi. Pakai o hintin phattheina toh. Mi hangsan lou pa chu hatna toh. Tile mi meisan pa chu hangsanna toh. Mi hatmo pa chu hatna toh. Apeh tagom a chu Pathen in Gideon chunga chu hiche hatna lhagao chu akhumpi hi chu Pathen thangvah in um hen lang. Ahivang Gideon in akihetdoh lou. Gideon in ahetdoh lou. Hia chu tunin lunggil tah in taona toh thon gel leu hen. Pakai in tunia o a eihoupi u hi. Nang le kei mihem upa mang neo toh nakihou banga chu nagel a le phachom lou di chu. Pathen chu lhagao hintin a o jong hi. Eiho pumpi a dia phattheina, Thahatna ngen chang o cheng hi bou chu. Hiche i ngaidoh thei lou jeh uva chu, tunia hi Pakai o in eivil nau hi a meaning um thei lou banga um ahi chu. Ahivang tunia nang le kei i het thei tah jeh in Pathen ka thangvah e. Ahile, Gideon in vang chu Pakai in achunga hiche lhagao hatna akoi lam chu kihet lou ahi. Chua hi Gideon ahin donbut chu. Pu Pakai in eiumpi le thilse hijat in iti eilhun den thei diu ham? Ka pu ka pa teuvin Pakai thilbol theina datmo kidang asei ho, Egypt a kona eipuidoh ho asei u chu hoiba hitam? Pakai in eidonda uva, Midian ho, Midian te kichepna eikoi u ahitai, ti chu. Akihoupi chu. E, thahat mihangpa nitin hoilanga ka thahat diham? Hoilanga ka hansan diham? Ka hansan lou hi namu chu me. Pakai in ka pu ka pa teu khanga eina kithopina ho, Egypt te a kona eipuidoh nau, hiche thilbol theina ho chu keiho a kona alah mang hita chu me. Hia chu thanei louva, kicha det den a, kihot hotna, galjam a um kei bou chu me ti tabanga hi Gideon hin Pakai vantil chu akinelpi chu. Ahile amaho jong chu eiho tabanga, Mosi khanga Pathen in achung uva na kidang tah atoh a, Twipi Sen apal galkaisah thil abol ho jouseu chu, Pathen in aloupina amu jouseu chu, apu lui ho tahsan chu kisonpi uva, Israel te mong tah um u chu. Keiho chu itai puina tau. Pathen cha kahiu chu me. Twipi Sen jong eipal galkaisah u chu me. Tolgo lam eijotsah u chu me tia, Pathen in phat khat a achung uva na atoh chu kisonpi uva, amahon langa milim a kihou u chu. Anop nop a um u chu. Gollui tahsan chu akisonpiu chu. Eiho jong hitabang chat chu hiu chu. Gal lang le, ta chapa, ta chanu. 1917, 19 lai la pu le pa ten British te ana sat u chu. Ikisonpi nalai u chu tai. Amaho chu Pathen in phat khat a chu ana panpiu chu. Thi nang lele chu. Na. Ahile hiche chu itua hung eihon ikisonpiu chu la. Ikisonpi uva. Israel te banga, pu le pa te ho tahsan chu tua hi. Amaho thuphon asei chu la. Nangho, napu napa teu khat le ni, kitah tah, tahsan jal a tuni chan a kapui neive ati lai. Hiche tahsan chu tuni chan a ihin hinpiu bou chu. Tua eihon Pakai in o eivil jou uva pat a hi. Khang kabana hung che kit ding ahi. Tua o avil te, achate hi. Nang le kei tahsan dinmun a kona chu aban ina mu hi Pathen in eipui kit diu chu. Hiche tahsan chu ibol tup lou uva, Pakai in o eivilna pau hi ikisan lou uva ahile, Pathen in tamtah igotpi ho jong chu atuh tang kit thei ahi. Pathen chu anop nop a chatlo Pathen hi chu. Nang le kei suhtuh a chatlo ding Pathen hilou chu. Hia chu tunia Pathen in October nisim 26, 2025 ma ihung houpiu chu. Tunia na umchan diu jouse jong Isaiah themgao kama na kisei tai ti chu. Hitia asei chu, veuvin, ana ngaiphauvin. Atahsan lou ho le, keima thupeh tahsan lou le, taitom ho, keiman kahoupi na, atia, Mark bung 7, chang 6 a pat chang 9 chan. Hiche chu nivei eisimsah u chu, khatvei a kichai lou, nivei eisim lhahsah u chu. Nangho mihem lungput in hiche tahsa kajah mipa hi asemthua, kajah mipa in asemthua, aholthua asei na um uve ti chu. Ahile hiche Bible chang chu ipi ham? Hin sim inge kati. Aman ajah uva, mi phalhem, nangho thudol hi Isaiah in kitoh chan a gaothua asei a, hitia kisun ahi. Hiche nam mite hin akamsung uvin eijabol un, alungthim u la keiya konin agamla lheh jenge. Athuhil u jong mihem thupeh jeng ahil jeh un, eihou u jong hi mohseh ahi, tia asei chu, Pathen thupeh napai un, mihem chondan joh nanit uvin ahi, ati. Hiti jong hin ajah uva, Pathen thupeh phatah in napai un, nachondan u joh nitna dingin nangaito jo ve ong, tia. Pakai Jesu Christa amatah in hiche khanglai a dinga Israel mite chon ding dan Isaiah themgao va ana sei. Tu chunga o a ihung vilnauva jong hiche Bible mun chu ahin pohlhah kit na isim phongsah u. Ihinkho chu nang le kei kihelou maithei. Lungsung vepa Pathen chun ichondan u chu hitobang hi nahiuve, nachondan u hi, tia lungsunga pat a ahin mupa ahin seidoh chu Matthew bung 7 chang 6 le chang 9 chu chu. Achuti ahile, eiho hi polam meimei a, ana rana Pathen in juipau hi Pathen hi khop hita chu. Hia chu suhdih ding. Pathen adihtah a ihou theina diuva Pathen ngailutna a chenga ihung vil u. Ahile Pakai in Gideon adonbut chu. Na thahat laiyin konin, ati ta chu. Na thahat laiyin konin, Midian te khut a kon chun Israel te kahuhdoh tangem? Ken kasol nahi chu me, ati chu. Hichea Pakai ocheng hi, Gideon ahoupi nahi, chulai a aman thucheng, gal hi ken kajopi nahi, na galmite hoilang gam hi gei hitam, gal hi ken katuh kit ne, ti ho toh hin. Achena lhungpi hi, a principle hi kibang ahi chu. Ahile na thahat laiyin konin ati chu. Iti phat chu ham, songko noiya kiselpa chu, itia thahat ngei ding ham? Ahivanga Pathen in asunga lhagao akoipi chu Gideon in akihet lou chu. O Gideon, na chunga lhagao kakoi. Hiche tha chu mangchan lang, cheloi in konin lang, Midian te khut a konin, kami Israel te kahuhdoh tang o, ti asol chu. Ahile, Gideon pi chu, kate Pakai hi ham o, ti hen lang hile, kilom hi chu. Phun kit nalai hi. Pathen aphat dan dan. Pathen in achunga hatna le hansanna koi chu Gideon in akihet lou chu. Ahile chan sei chu Gideon in. Ken iti Israel kahuhdoh dou ding ham? Kei insung la Manasseh alhachom pen, kei la ka insunga imacha hilou pen, ga kisei nem kit ahi chu. Pathen in chen tile che dia o. Eiho kamthem bana, as, phana ta o tai ni ho tabang tai chu chu. Min pit o phana ta, tia. Kei tabang mi genthei, mi chaga tile. O, chaga ne o, na genthei tile ni ta ta mo, kiti kit na. Chu ho tabang tai chu Gideon lungthim chu. Ahivang Pathen in amu chu. Ahile. Pakai in adonbut chu. Kapanpi ding jeh a najo tei ding ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Chubanga lungneo pa, Pathen in lhagao akoipi lam jong heipa, sumil pa. Pathen in angense a, Midian te khut a kona Israel te huhdoh dinga asol pa chun, atil til vang, atildoh lou phat na chu. Pakai in amatah in asei chu. Kapanpi ding jeh a najo tei ding hi chu mem? Nang hatna ipi a nabol thei ding ham? Midian te chu pasal khat seh bol a nabol a nasuh gep jing ding ahi, ti chu. Pasal khat nabol banga kabolsah ding nahi, ati chu. Ahivanga Gideon chu kipah kit lou chu. Kho dan chu na. As, eiho vang Pathen chu kile vang kiboi ve ta na. Electric post jepna kinei mai thei chu. Seichal, kasei hi che tang bol tang kiti mai thei chu. Ahile cha chu Gideon pi sei kit na. Melchihna thum kit hi. Melchihna thum a, Pakai tahbeh nahi, photchetna neimusah in ati kit chu. Ahile, neimusah in lang, hichea hin, ni nangah pehpeh in lang kei kacheng katin. Thilto ding khat hin choi in katin, hichu chu kapeh ding nahi, ati chu. Ahile cha chu, Pakai in anga kit chu. Anga a, Gideon in kelsa ho ahin choi a, satui bel khat toh ahin choi chu. Ahile cha chu vantil in asei chu. Pathen in, Pakai vantil in. Kelsa le changlhah chu song chunga chun koi in, tia Gideon koma asei a, Gideon in aga koi phat na chu. Pakai vantil chun songpi chunga kikoi sa le changlhah chu aga cho ahile, songa kona chu mei hung potna, sa le changlhah chu ago vam, akah vam phat na chu Gideon in, "Oi, Pakai nang nahi mo?" ahin ti chu. Hung khangdoh bep ahi. Ahile cha chu, "Pakai nang nahi mo?" tia kicha kit nalai chu. Kichai Pakai, Bible chu simala, akichai ti chu. Ajeh chu ipi ham tia ahile, gul lui lai chu, Israel te tahsan chu, koi tabang khat pou chun, Pathen amu ahile, ama chu thi ding kiti chu. Chu tahsan jeh uva chu, "Ei, tunin, Pakai kamu tan, kathi ding tai," tia kicha kit ahi chu. Gideon in vang, ahoupi chu, Pakai ahi ti hi, ahetchet phat na hi, kichai chu. Eiho vang, Pakai in ngailutna o chenga ihung vil u. Thil kidang tamtah eitohpi u. Melchihna kidang tamtah eimusah u. Hinkho tamtah eihuhdohpi u. Lhagao gilou tamtah tamtah suhengse na um a, hiche lai muna kona Pathen in inam u vang le hamphatna aboh dinga, kiphong phong koma, o samsam koma, o ijah uva Pathen ahi lam kihelou. Thilha ahi kiti nalai. Chijeh hi, hiche mala la interpretation in nop nop a kibol a, houlhacha natong hon, mihem sunga lhagao lut thei poi tia houbung mi, lhagao anti de hi, ipi anti lam ha vah gam ta. Pathen chu natong theilou dan a kigel, eiho nam vil ponte tia interpret kibol ta. Ahile isei chet lou vang uva, i Pathen u hou dan le Pathen het dan hi Bible a khu kichai jeng. Bible khu iphet phat le Pathen hung chat lo lo dan a um. Ikhup le Pathen khu thip chat. Hia khu idei lai lai sahdoh uva. Thuphon a seisa chu chu. Nadei lai lai vannoi kapeh kathuhing jong. Nahon pha nasah lai lai naladoh uvin. Keima dehna nei nei, athuneipa dehna hi ga nei kit u chu. Gel gel a le na, lainat um dan dan. Ahile cha chu banga kichapa chu Pathen alhamon kit chu la. Aphat dan dan chu Pathen chu. Pakai in kicha hih in ti chu. Lungmong in, lungmong in, thi pon nate. Nangho napu napa khanga Pathen amu mu chu thi ahi tia natahsan pau chu, kei tunin Pakai nangma, keima tah kahung in, thi pon nate, Gideon, chen, tia atil kit hi chu. Ahile, cha chu Gideon jong Pathen ahi ti chun het phat na, hichea chu maicham, amaicham semna mun chu, Pakai chu lungmonna Pakai ahi tia hi ahin sei chu. Ahile, Pakai in, Gideon in, hiche chu Pakai ahitai ti het phat na ipi ti tam iti ahile, Gideon jong lungmong ta chu. Asei banga, pasal khat bol banga, Midian te chu abol ding, athagam dinga Pathen in tha apeh chu kihet ta chu. Akon masanga hi Pathen in Gideon toh ding khat apeh ta chu. Hiche hi tunia thumuna kalah nom pen ta chu. Hinge Gideon in eihoupi chu Pakai ahi ti jong ahetai. Pakai in aumpi tai, gal eijosah ding tai ti jong ahetai. Kisonna anei tai. Israel pumpi huhdoh dinga ama hung kigel lha tai. Ahile, akipat masanga, gal kona ache masang chun, Pathen in atoh ding khat apeh chu. Ipi ham? A insung asuhtheng masat ding. Pathen thangvah in um hen lang. Nampi pam ta ding ahi phat na chu, anamna atong ding ahi phat na, Pathen in amanchah ding phat na chu, Pathen in Gideon insung joh chu asuhtheng nom intin, Gideon koma chu, napa Joash in ana hou, Baal pathen lim ho le, tengle Asherah pathen nu lim ho chu nasuhchim ding ahi ti chu. Sutheng in lang, bong